أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وقيل كان لبعض أرباب القلوب صديق فحبسه السلطان فأرسل إليه يعلمه ويشكو إليه. فقال له البعض أي كتب إليه: اشكر الله تعالى. فضربه السلطان فكتب إليه يخبره فقال: اشكر الله تعالى. فجيء إليه في الحبس بمجوسي فحبس عنده. Dan dikatakan orang adalah bagi sebahagian arbabil qulub itu taulan. Maka ditahan akan dianya taulan oleh sultan. Maka mengirim surat ianya taulan kepadanya ba'd, yang memberitahu ianya taulan akan dianya ba'd dan mengadu ia kepadanya. Faqala lahul ba'du, maka berkata baginya taulan oleh ba'd, ai kataba ilaihi, artinya menulis surat ia kepadanya, "Usyukurillaha ta'ala, syukur olehmu akan Allah Ta'ala." Kesimpulan likot, tempat syukur adalah nikmat. Kemudian bala dan kesempitan, kewajiban jih adalah bersabar. Kemudian di dalam setiap bala nyang inan na tersimpan nikmat. Maka di saat bala terjadi, kesempitan terjadi, ya, wajib di ateueh geutanyoe dua macam. Pertama, sabar di ateueh bala, yang kedua, bersyukur di ateueh nikmat yang na di dalam bala nyan. Sebagaimana neupeugah lé Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ya, setiap neubi bala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyan di dalam bala nyan na peuet macam, na peuet boh nikmat. Nikmat yang pertama, hana neubi bala bak agama. Nikmat yang kedua, hana neubi bala yang leubeh rayeuk daripada nyan. Nikmat yang keulhèe, neuanugerahkan ridha terhadap bala. Nikmat yang keupeuet, yaitu harapan pahala karena sabar di ateuehnya bala. Jadi na sebahagian daripada arbabil qulub, yaitu ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang udeb mata até, gobnyan na ngon geuh. Dudoe ngon nyan idrop lé raja. Watée ka idrop lé raja, geutuléhlah surat. Ya. Geutuléh surat, geukirém, geubi thée dan geumeungadu bahwa gobnyan ka idrop lé raja. Kemudian lé ureuëng nyang saleh nyan geubalah surat, geutuléh dalam surat, "Usyukurillaha ta'ala." Bersyukur olehmu terhadap Allah Ta'ala. Geumeungadu gobnyan ka idrop, geujaweueb, "Neusyukur terhadap Allah." Fadarabahu sultanu, maka dipukul akan dianya taulan oleh sultan. Fakataba ilaihi yukhbiruhu. Maka menulis surat ianya taulan kepadanya ba'd yang memberitakan ia akan dianya ba'd. Faqala, maka berkata ianya ba'd, "Usyukurillaha ta'ala, syukur olehmu akan Allah Ta'ala." Ya, lheueh idrop nyan dudoe ka ipoh geuh lé raja. Watée ka ipoh, kirém lom surat u luwa. Geupeugah, "Nyoe lôn ka ipoh inoe dalam tahanan." Geubalah surat lé ureuëng luwa, lé ureuëng nyang saleh nyan. Putra geutuléh lam surat, "Usyukurillaha." Syukur olehmu terhadap Allah Ta'ala. Faji'a ilaihi fil habsi bimajusin, maka didatangkan kepadanya Taulan di dalam tahanan dengan seorang Majusi. Fahubisa indahu, maka ditahankan akan yang Majusi di sisinya Taulan. Wa kanal Majusi mabtunan, dan adalah Majusi itu yang kena penyakit perut. Wa ja'ala halqatan, dan menjadikan ianya, ya, sahib penjara akan satu lingkaran daripada kaitannya pada gakinya Taulan dan satu lingkaran pada gaki Majusi. Farsalas sadiqu ilaihi yukhbiruhu bi khabarih, maka mengirim surat oleh Taulan kepadanya Ba'ad yang memberitakannya Taulan akannya Ba'ad dengan beritanya. Faqala, maka berkata ia, "Usykurillah ta'ala, syukur olehmu akan Allah Ta'ala." Lheueh ipoh geuh, dudoe ka itamong Majusi sidroe keunan sajan nyan. Na idrop ureuëng nyang beragama Majusi, ureuëng seumah patong, ureuëng seumah apui. Ya, ipeusaho saboh kama dua geuh. Rupanya Majusi nyan sakét pruet. Ya, keunong peunyakét pruet jih. Cara diikat kiban, ya, sikrek taloe. Ya, kalong nyan icok kalong sikrek ipasoe bak gaki, ya, Taulan bunoe. Sikrek treuk ipasoe bak gaki Majusi. Jadi sikrek taloe untuk dua droe ureuëng ikat. Bak Majusi sikrek, ya, uram jih bak Majusi, ujong taloe jih bak Taulan. Geukirém surat. Kirém surat lam luwa geupeugah nyoe, ya, uroe keu lhée ka laén lom, nyoe ka ipeutamong Majusi keunoe. Ya, ipeusapat Majusi ngon lôn, óh lheueh nyan taloe sikrek ujong bak gaki Majusi, uram jih bak gaki lôn. Ya, kiban na tanggapan droen? Geubalah surat lé ngon nyang na i luwa, "Usykurillah ta'ala," neusyukur nikmat Allah Ta'ala. Fakanal Majusi yahtaju ila ayyakuma bisababi batnihi li baitil khala marratin adidatan bil laili. Maka adalah Majusi itu berhajat ia kepada bahwa bangun ia dengan sebab perutnya, li baitil khala, bagi WC akan beberapa kali yang banyak di dalam satu malam. Jadi karena Majusi bunoe jih keunong peunyakét pruet, keunong sakét pruet, ceuret jih. Lam simalam nyan trok padub-padub goe jih payah beudôh jak WC. Nah. Wa huwa ai hadza sadiqu yahtaju ayyakuma mahu. Dingon ureuëng jih bunoe Sadiq Taulan bunoe pih payah geubeudôh geuh nyan. Karena meunyo hana geubeudôh geuh nyan, Majusi nyan han jeuet jak keudeh bak WC. Sabab taloe sikrek meuikat dua geuh. Wa yaqifu ala ra'sihi hatta yaqdiya hajatihi. Dan berdiri ia di atas kepalanya Majusi sehingga menunaikan ia akan hajatnya. Até Majusi nyan jak WC, geuh nyan ka jak WC cit. Dong i luwa meunyo trok taloe. Preh Majusi nyan trok ék. Summa yarji'a makanahuma, kemudian kembalilah keduanya pada tempat keduanya. Lheueh Majusi nyan dikada hajat, ya, beudôh gisa lom, woe jak éh lom. Nyan lam simalam trok padub-padub goe payah beudôh jak WC dua-dua. Fakataba ilaihi bidzalika, maka menulis surat ia kepadanya Ba'ad dengan demikian. Maka menjawab ia Ba'ad, "Usykurillah ta'ala, syukur olehmu akan Allah Ta'ala." Beudôh nyan sa Taulan lam peunjara bunoe, kirém surat, lapor lom. Ya, bak ureuëng arif nyang na di luwa bunoe. Peue teuma geujaweueb lam surat, "Neusyukur terhadap Allah Ta'ala." Ya. Faqala, maka berkata ianya Taulan, "Ila mata taqulu hadza?" Yakni, qaulaka usykurillah. Wa ayyu bala'in a'zamu min hadzal bala. Ya. Dudoe hai geupike lé ngon lam peunjara nyan. Geutuléh surat. Ya, hana lé geumeungadu, hana lé geupeugah beurita, geutanyong sagai. Sampai pajan nyan, neuulang-ulang, neupeugah-peugah nyan syukur oleh mu akan Allah Taala sampai pajan nyan. Na bala nyang leubeh rayeuk daripada bala nyang lôn rasa nyoe. Ya, phon-phon ka ipeutamong lam peucara, lheueh nyan ka ipoh, lheueh nyan ka diikat sapat-sapat ngon Majusi, Majusi nyan pih ceuret. Ya, tiep malam, peue keuh, meuulang-ulang kali lôn payah lôn beudôh bak jak WC. Idong sabe-sabe neupeugah syukur Allah Taala. Sampai pajan nyan. Na bala laén nyang leubeh rayeuk daripada nyoe. Faqala, "Lau ju'ilat zanaru wa huwa alamatu syirki alladhi fi wastihi ala wastika, kama wudi'al qaidul ladhi fi rijlihi fi rijlika, madza kunta tasna?" Ya. Geubalah teuk surat. Jikalau dijadikan akan zanar, dan dianya zanar itu tanda syirik yang ada pada pinggangnya si Majusi, di atas pinggang engkau, sebagaimana dijadikan akan ikatan yang ada pada kaki Majusi, pada kaki engkau. Madza kunta tasna, apa yang engkau lakukan? Ya, geubalah surat geupeugah, meuseu tateukeudi, nyan tanda kafé nyang na bak keuieng Majusi, icok iboh bak keuieng kah. Ya. Lagée diboh taloe nyang na bak gaki Majusi keunan bak gaki kah. Madza kunta tasna, peue teuma keuneuk peugah geutanyoe. Ya. Geubri thée lé Ba'at nyang na i luwa bahwa, ya, nabbahu bidzalika ala annahu ma min bala'in illa wa fauqahu ma huwa a'dhamu minhu min balayad dini wad dunya. Memberitahu ianya Ba'at akan dianya Taulan dengan demikian, di atas bahwa sungguhnya tidak ada daripada satu bala, melainkan di atasnya bala, itu bala yang dianya itu lebih besar daripadanya bala, yaitu daripada bala agama dan bala dunia. Jadi, nyang keuneuk peugah lé ureuëng saleh nyang na i luwa peue, bahwa beuneuteupeu lé droeneuh, setiap daripada saboh bala, nyan hana daripada bala nyan, melainkan na bala laén nyang leubeh rayeuk i ateueh jih. Ya, peue teuma nyang ka neubi bala lé Allah Taala, nyan beuneuteupeu lé droeneuh, di ateueh bala nyang ka neurasakan lé droeneuh, nyan na laén lom nyang leubeh rayeuk, baik daripada bala agama maupun bala donya. Wa ala anna kulla dzalika biqadaihi wa qadarihi. Dan di ateueh bahwa sungguh tiap-tiap demikian bala itu dengan qada dan qadarnya Allah. Lheueh nyan bala nyang ka teujadi bak droeneuh nyan beuneuteupeu nyan berdasarkan qada dan qadar Allah. Han teujadi meunyoe hana neutakdirkan oleh Allah Taala. Wa qad salamakallahu min bala'i syirki, padahal sungguh neupeuseulamat akan gata oleh Allah Taala daripada bala syirik. Fasyukurillaha ta'ala ala dzalika, maka syukur olehmu akan Allah Taala di ateueh demikian. Nyan bala nyang ka neurasakan lé droeneuh nyang neupeugah paleng raya, nyan berdasarkan qada dan qadar Allah. Lé Allah Taala ka geupeuseulamat droeneuh daripada bala syirik, bala kafé. Hana geutakdir keu droeneuh syirik. Hana geutakdir keu droeneuh kufur. Nyan teuhadab nikmat nyan neusyukur. Nyan ban. Sama deungon peue? Geuyue syukur bak Taulan nyang na lam peunjara, kon syukur di ateueh ka iglap geuh. Dudoe ka ipoh, geuyue syukur lom, kon syukur di ateueh poh nyan. Dudoe ka diikat ngon sapat ngon Majusi lom, geuyue syukur. Peue teuma nyang geuyue syukur? Karena seulamat daripada bala nyang leubeh rayeuk. Ya, neujok bala nyan lé Allah Taala, hana neujok bala nyang leubeh rayeuk. Hana jok nyang leubeh rayeuk, nyan adalah nikmat. Neujok bala donya lé Allah Taala, tapi neupeuseulamat geutanyoe daripada syirik dan kufur, nyan adalah nikmat nyang paleng rayeuk. Ya, maka geuyue syukur terhadap nikmat nyang na di dalam bala. Ya, nikmat yang menyertai dengan bala. Auradahul Qusyairi fi Risalah wa naqalahu Zubaidi. Nyan, peue kheun hikayah tanyoe ata neupeugah lé Qusyairi dalam kitab Risalah dan juga na nakal oleh Az-Zubaidi. Ya, dan di dalam kitab Qud, "Wa kadzalika idza ra'aita mubtalan fi dinihi bi sifatil munafiqin, au mubtalan fi nafsihi bi akhlaqil mutakabbirin, au munhamikan fi ma alaihi min af'alil fasiqin, addatta jami'a dzalika ni'aman alaika minallahi ta'ala, id lam yaj'alka kadzalika." Ya, dan demikian lagi apabila engkau lihat orang yang kena bala pada agamanya dengan sifat orang-orang munafik. Até takalon lé geutanyoe, na ngon geutanyoe, na saudara geutanyoe nyang neubi bala lé Allah Taala dalam agama. Putra bala bak ngon geutanyoe nyan na sifeuet-sifeuet munafék bak nyan. Atau bak ngon geutanyoe nyan geujok bala lé Allah Taala deungon akhlak ureuëng teukabô. Ureuëng meuakhlak deungon akhlak ureuëng teukabô nyan bala nyang neujok lé Allah Taala. Atau takalon ureuëng nyang sangat tekun, ya, di dalam buet-buet ureuëng nyang pasék. Na ngon geutanyoe rajin that gobnyan, ya, bak peubuet buet nyang meudosa. Seudangkan bak geutanyoe hana tanda munafék. Atau bak geutanyoe hana sifeuet-sifeuet ureuëng teukabô. Atau geutanyoe hana tapeubuet buet pasék. Nyan óh watée takalon ngon geutanyoe lagée-lagée nyan, nyan beutahitong bahwa nyan adalah nikmat Allah Taala teuhadab geutanyoe. Keu ngon geutanyoe neubi bala deungon sifeuet munafék. Bak geutanyoe hana neubi sifeuet munafék. Nyan hana sifeuet munafék bak geutanyoe beutanggab nyan adalah nikmat. Nya. Ngon geutanyoe teukabô, bak geutanyoe hana teukabô. Hana teukabô bak geutanyoe nyan beutahitong nyan dalam keuadaan nikmat. Ya, meunan cit na ngon geutanyoe ka ipeubuet maksiet, geutanyoe hana tapeubuet maksiet, seulamat daripada maksiet nyan. Nyan beutanggab seulamat geutanyoe nyan adalah nikmat daripada Allah Taala. Pakon nikmat? Karena Allah Taala hana neupeugét geutanyoe lagée neupeugét ngon geutanyoe. Nyan neupeugét geutanyoe nyang sifeuet munafék neupeuteubiet bak geutanyoe lé Allah Taala lagée ngon geutanyoe jeuet cit. Meunyoe takdir lé Allah Taala geutanyoe berbuat pasék lagée ngon geutanyoe berbuat pasék jeuet cit. Tapi neutakdir keu jih mantong hana neutakdir keu geutanyoe, nyan adalah nikmat. Li'annaka qad kunta anta dzalika laula fadlullahi alaika wa rahmatuh. Karena sesungguhnya engkau itu sungguh adalah engkau itu demikian, jikalau bukan karunia Allah Taala di atas engkau dan rahmat-Nya. Karena meunyoe kon geutanyoe na karunia Allah, meunyoe kon na gaséh sayang Allah Taala teuhadab geutanyoe, sungguh geutanyoe lagée ngon nyan cit. Sifeuet munafék, sifeuet ureuëng teukabô, atau teujadi maksiet. Hana teujadi bak geutanyoe pakon? Karena gaséh sayang Allah Taala dan karena karunia Allah Taala. Ya, maka, ya, bersyukur. Saban lagée takalon ureuëng keunong bala bak fisik, bak tuboh. Geuyue syukur cit. Ya, bahkan geupeugah geuyue sujud syukur. Cuman sagai, ya, bék teupéh peurasaan ureuëng nyang keunong bala. Bék teusakiti ureuëng nyan. Takalon ureuëng laén na bala bak tuboh geuh, tanyoe hana. Nyan sunat tasujud syukur. Tapi bék jiteupeue lé ureuëng po. Ha, meunyoe jiteupeue lé ureuëng po teupéh peurasaan jih nyan bék. Ha. Pakon tasujud syukur? Allah Taala neupeuseulamat geutanyoe daripada bala nyang na bak tuboh jih. Peuseulamat nyan adalah nikmat. Fatahsabu kullama wujjiha ilaika minasy syarri au surifa anka minal khairi ni'aman alaika. Bimisli ma wujjiha bihi minal khairi ilaika wa sarafa minasy syarri anka. Maka engkau hitung akan tiap-tiap barang yang dihadapkan akannya barang kepada engkau, yaitu daripada kejahatan, atau dipalingkan daripada engkau, ya, yaitu daripada kebaikan, Akan keupeue tahitung, akan keu nikmat di atas engkau dengan seumpama barang yang dihadapkan dengannya barang daripada kebaikan kepada engkau dan dipalingkan daripada kejahatan daripada engkau. Ya. Tateukeudi meuseu jih geutanyoe na berhadapan dengan kejahatan atau meupaléng kebaikan daripada geutanyoe. Ya. Terjadi kejahatan, berhadapan geutanyoe dengan kejahatan, terpaling geutanyoe daripada kebaikan. Nyan atra nyan geuyue hitong keu nikmat. Saban lagée berhadapan geutanyoe dengan kebaikan dan seulamat geutanyoe daripada kejahatan. Watée geutanyoe tapeubuet kebaikan, nyan berarti na nikmat Allah Taala, syukur. Lheueh nyan geutanyoe seulamat daripada kejahatan, nyan nikmat Allah Taala, syukur. Termasuk geuyue hitong nikmat di saat geutanyoe berhadapan dengan kejahatan. Terjadi kejahatan bak geutanyoe. Na buet gét nyang hana teureumpok peubuet lé geutanyoe, geuyue hitong keupada nikmat teuh. Pakon geuyue hitong keupada nikmat? Li'annan nufusa ka nafsin wahidatin fil amri bisu'i. Karena bahwa sungguh segala jiwa itu seperti jiwa yang satu. Karena bahwa sungguh segala nafsu itu seperti nafsu yang satu pada memerintah dengan kejahatan. Wal masyiatu wal qudratu wahidatun, dan bermula kehendak dan kudrah itu satu. Faqad rahimaka, maka sungguh neubri rahmat akan engkau dengan barang yang neupeupaleng ianya Allah Taala daripada kejahatan daripada engkau. Maka bermula demikian itu daripada nikmat Allah Taala di ateueh engkau. Nafsu nyang tukang peurintah geutanyoe keupada kejahatan satu. Ya. Na nafsu heuet keupada kejahatan nyoe, nafsu heuet keupada kejahatan jih. Ka roh geutanyoe di dalam saboh kejahatan. Geuyue hetong nyan sebagai nikmat. Pakon nikmat? Karena nafsu geutanyoe nyan dipeurintah geutanyoe bak kejahatan nyan. Meunyoe dipeurintah geutanyoe pada kejahatan nyang leubeh rayeuk, mungkin ka meupubuet kejahatan nyang leubeh rayeuk. Jadi, di saat terjadi kejahatan nyang céb, nyan inan na nikmat. Bala peue ka rhot geutanyoe lam kejahatan, nikmat peue? Seulamat geutanyoe daripada kejahatan nyang rayeuk. Ya. Oleh nyan masyiah, kehendak Allah, kudrah Allah Taala satu cit. Pakon teujadi geutanyoe dalam maksiat nyang ubit nyan? Karena takdir Allah. Alhamdulillah, Allah Taala hana takdir lôn untuk peubuet maksiat nyang paleng rayeuk. Ya, maka watée saat teujadi maksiat, geuyue hitong nyan sebagai nikmat, saban lagée tahitong sebagai nikmat di saat teujadi kebaikan bak geutanyoe. Nyang nikmat jih putra, seulamat daripada kejahatan nyang paleng rayeuk. Meuseu jih geuteukedi geutanyoe roh tacumcua. Ya. Memang beuteliti bacut surah, bék salah surah. Ha, geutanyoe ka roh tacumcua. Putra tacua. Padé saboh umpang. Nyan na nikmat inan. Putra nikmat, hana roh tacue keubeue. Pakon man jeuet keu nikmat? Karena nyang peurintah cue padé saboh umpang ngon tukang peurintah cue keubeue nyan saboh. Teuh saboh. Nafsu ammarah. Nafsu nyang tukang peurintah geutanyoe keupada keujahatan. Alhamdulillah, peurintah geutanyoe bak cue padé hana dipeurintah bak cue keubeue. Seulamat daripada cue keubeue nyang leubeh rayeuk daripada cue padé. Ha, nyan inan nikmat. Di segi ceumeucue nyang teujadi nyan geuyue benci. Nyang beuklem-klem. Ka teujadi keujahatan bak geutanyoe. Keujahatan nyan geuyue benci. Kemudian, nyang mengtakdirkan keujahatan bak geutanyoe adalah Allah Taala. Nyan teuhadab takdir Allah geuyue rida. Allah Taala neutakdir ceumeucue bak geutanyoe. Nyan geutanyoe wajéb tarida terhadap takdir Allah. Terhadap ceumeucue nyang ka teujadi bak geutanyoe, geuyue benci. Nah. Lheueh nyan di ceumeucue nyang ka lheueh teujadi bak geutanyoe nyan bala, di dalam nyan na nikmat. Peue nikmat? Seulamat geutanyoe daripada ceumeucue nyang leubeh rayeuk daripada cue nyang ka na nyan. Nyan meunan. Bèk cok sagai surah enteuk, rupanya meunyoe geutanyoe rhot tapeubuet keujahatan nyan geuyue itong keu nikmat cit. Kon nyan, kon keujahatan nyan nyang nikmat. Peue cit, seulamat daripada keujahatan nyang leubeh rayeuk. Meunyoe tapeubuet keubaikan, nyan teuka pasti. Diri keubaikan nyan ju nikmat. Seulamat geutanyoe daripada keujahatan, ha, nyan diri nyan ju nikmat. Ya. Karena jeuet bak Allah Taala neutakdir geutanyoe untuk cue keubeue. Dan juga jeuet bak Allah Taala neutakdir bak geutanyoe untuk cue kaméng. Jeuet untuk cue padé. Di antara lhèe macam nyan tingkatan jih beda-beda. Cue padé, cue kaméng, cue keubeue beda-beda. Meunyoe takdir lé Allah Taala kepada salah satu nyan, mungkin. Tapi alhamdulillah, Allah Taala neutakdir tanyoe kepada cue padé. Leubeh ubit ketimbang daripada cue kaméng, atau leubeh-leubeh lom ubit daripada cue keubeue. Ya, nyan atra nyang geukheun deungon nikmat. Ya, maka geupeugah, meunyoe geutanyoe hak keunong seunuet 100 goe, dudoe hana ipeujadeh 100, iseunuet 80 goe sagai, nyan nikmat. Jatah 100, hana ipeutrok 100, ipiôh bak 80. Nyan nikmat. Nah, di ateueh nikmat nyan wajéb bersyukur. Nah, jadi, kon syukur di ateueh bala, akan tetapi syukur di ateueh nikmat yang menyertai dengan bala. Atau syukur di ateueh nikmat yang terjadi di balik daripada bala nyan. Nyoe bahasa nyang peue kheun nyang ka masyhur nyan, nyang keu seungsara membawa nikmat. Seungsara nyan wajéb sabar, nikmat yang ditimbulkan di dalam kesengsaraan nyan, nyan wajéb bersyukur. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammadin, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim.